En lo profundo de nuestros bosques vive una criatura muy hermosa y sigilosa, que es la zorrita gris, o científicamente llamada Urocion cineroargenteus. Y ella es uno de los animales que tiene una gran adaptación a diferentes entornos, es decir, a diferentes tipos de bosque, aún hasta en la selva de cemento, lastimosamente. Discreta, ágil y casi invisible es la zorrita gris, y ella nos recuerda que la vida salvaje está entre nosotros. ¿Ya la conocías? Contánoslo y echate ese dato a la bolsa.